warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Pagi ini kita mancing lagi. Kali ini gue berdua sama Iman. Kita mantap mancing. Spotnya di Pabrik Tahu Buaran. Karena di atas ini adalah pabrik tahunya. Nanti setelah mancing kita akan beli. Oke, jangan lupa saksikan terus perjalanan kita, keseruan kita hari ini. Jangan lupa subscribe channel gua JuReXsucKs. Ini spotnya teman-teman. Lanjut, mantap. Iman duluan aja no. Cepet banget jalannya. Lanjut. Backlash mulu. Jalan.
strike guys. Poin 1. Amazing. Bengkok. Strum nih. Alhamdulillah masih ada rezekinya, masih ada cintanya. Bengkok guys. Lanjut. Dua poin. Amazing. Lanjut. Colan guys. Kodok hijau. Oh, ini pernah dipancing nih, matanya nggak ada turut. Pernah kena pancing. Mantap. Lanjut.
Oke guys, hasil hari ini lumayan 4 poin. Satu bengkok nih, habis strum kali ya pak. Bengkok, yang satu matanya nggak ada nih, dipancing. Nih, ini nggak ada. Jangan. Udah coba. Iya kasihan. Oke, cukup sekian. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.